Hola, esto es JD Casual y bienvenidos. Bueno, el día de hoy vamos a hacer una video reacción. Voy a hacer una video reacción. Se convertirá en mi primera video reacción, ya que jamás he video reaccionado a un video. Bueno, el video se trata básicamente de sonidos o como audios en 3D, así que vamos a intentar verlo. Se trata de unos soldados o algo así, y es en primera persona y tiene efectos de audio en 3D, así que vamos a intentar verlo. Tienen que conseguirse pues unos audífonos y no vean este video si no tienen audífonos, para que no, o sea, para que no se pierdan como los efectos, ¿sí? Consíganse los audífonos y ahí sí vean el video. Bueno, vamos a comenzar con el video a ver qué tal. ¿Cómo es? Bien. Vamos a darle play. La tecnología empleada en este audio requiere que se utilice audífonos. Bien. Antes quiero decirles que perdón por los ruidos de la calle, ya que pues está ahí nada más la calle y no puedo evitar esos ruidos, así que lo siento por los ruidos de la calle, como ese. Bien. Vamos a concentrarnos en esto. Bien. Por lo que había visto una parte, porque si no, no sería una video reacción. Bien. No, hasta aquí. Y me di cuenta de que pues era como que estaban en una guerra, como decir Primera o Segunda Guerra Mundial. Yo creo que es realmente difícil pasar por una situación así. Ahora, nosotros hoy vamos a intentar ponernos como en los zapatos de ellos. Y vamos a ver. Se escucha el lado izquierdo. Técnicamente los sonidos en 3D son, o sea, poder percibir sonido en donde estés. Si tú haces esto, percibes el sonido por este lado, ¿verdad? Y si haces esto por este lado, esto es básicamente lo que se puede hacer. On my signal, you will climb the ladders and head into no man's land. Bien. You will attempt to No reach entiendo un and take the carajo. German trenches, where you will wait for reinforcements. Ladders! Come on! Ladders! Se mueve mucho y como que me marea. Fix! Bayonets! Ok. Me da desconfianza. ¿Bayonetas? Bueno. Pero si van a... ¡Wow! ¡Qué asco, weón! ¡Qué asco! Yo me considero las personas que no se vomitaría ante el susto, o sea, ante el miedo. Pero yo no entiendo por qué les ponen bayonetas si se supone que no es una... O sea, las bayonetas no son para batalla cuerpo a cuerpo. Let's go, men! Come on! Go on, boys! Oh, Come on, oh. come on, lads! Come on! Oh. Get up here! All of you now! Shoot out there! You out! Come on, stop standing around! Leave it when you get up that ladder now! You get up here now! Yo sí, en este momento yo estaría un poco If you acobardado. don't get to the top of that ladder in the next 3 seconds, and start the fire! Get up that ladder now! Get up! Get out. Do you know what's gonna happen if you don't start climbing that ladder right now? Do you? Come here! You're getting out of this trench and up that ladder, even if I have to shoot you myself and drag you over! Tipo, lo mataron. Get up that ladder now! No, fuck. Soldier! Take cover! What? What? Ahí termina. Morimos. Morimos. Oh, güey, qué
reaccionen, no olviden hacérmelo saber en los comentarios o por mi página de Facebook, que se las dejaré en la descripción, hacérmelo llegar. Espero que les haya gustado muchísimo el video y esperen para más videos como este, y si les gustó obviamente no olviden dejarme me gusta y suscribirse al canal para que no se pierdan